Hari-hari panas makin terasa, sekarang nggak lagi. Pakai kipas AC mini, nikmati kesejukan maksimal dengan teknologi semprotan 5 titik yang memberikan hembusan uap dingin. Tetap nyaman dan sejuk tanpa boros daya. Konsumsi daya hanya 5 watt. Hemat listrik sepanjang hari. Ringkas, ringan, dan portabel. Cocok untuk kantor, kamar tidur, atau ruang kerja. Dapatkan sekarang juga. Klik keranjang buruan cekot sebelum kehabisan.